Ogni anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fare sta creanza, ognuno ha da tenere questo pensiero. Ogni anno, puntualmente, in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmoreo e si Vicenza. Stanno mi è capitata un'avventura. Dopo di aver compiuto il triste omaggio, Maronna se ci pensa che paura, ma poi mi facette un'anima e coraggio. Infatti è che è stato a sentire. C'è Ivi! Si avvicinava allora la chiusura e io tomo tomo stavo per uscire buttando l'occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovico e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. O stemma che corona in coppa a tutto, sotto una croce fatta e lampadina, tre mazze rose con una lista a lutto, cannelle, cannelotte e sei lumine. Proprio attaccata a tomba sto signore, ci steva una tomba piccirella abbandonata, senza manco un fiore, per segno solamente una crocella. E in coppa croce appena si leggeva Esposito Gennaro Netturbino. Guardandola con pena mi faceva sto morto senza manco un lumino. Che sta vita in capo a me pensavo, chi ha avuto tanto e chi non aveva niente. Sto povero Maronna se l'aspettava, che pure la tumonna era pezzente. Mentre fantasticavo questo pensiero si era già fatta quasi mezzanotte e io rimanetto chiuso prigioniero, morte paura, annanzi a cappotto. Tutta un tratto che vega lontano, due ombre avvicinarsi a fatta me. Pensai, sto fatto a me mi pare strano, dormo o sono fantasie. Altro che fantasie, quello era marchese, o tuba, caramella o occupa strano. Chi l'ha da pressa isso, un brutto arnese, tutto fedente e con una scopa a mano. E chi l'è certamente Don Gennaro, o morto poverello, o scupatore. Dentro a sto fatto non ci vede chiaro. Sono morto e sta ritirando a quest'ora. Ma potevano stare a me quasi in un palmo. Quando Marchese si fermai e botte, savota, e tomo tomo, calmo calmo, ricetta a Don Gennaro. Giovanotto, vorrei saper da voi, vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza, puzzolente. Fa dopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la, Tra la vostra, vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia, io non v'avesse fatto questo torto, gli è stata fa sta fessaria, io non v'avesse fatto questo torto. Se io fosse vivo mi farei contento, pigliasse la casciolella che è qua addosso e poi poi, in questo momento, me ne trasessero in tanata fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglio alla violenza. Fammi a bere, piglia sta violenza. Signor Marchè, io sono mi sono scucciato per sentire. Mo mi scordo che sono morto e sono ammazzato. Ma chi ti crede essere? Un Dio? O vuoi capire che cadente siamo uguali? Morte sei tu e morte so pure io. Ognuno come nato e tu tale e quale. Lurido porco, come tu permetti? Paragonarti a me che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reale. Tu quale Natale, Pasqua e Epifania, non vuoi mettere in capo in ta cervella che stai malato ancora di fantasia. A morto sai che re, è una livella, un re, un magistrato, un grand'uomo. Trasendo sto cancello ha fatto conto che ha perso tutta vita e puro nome. Tu non ti hai fatto ancora questo conto. Perciò stiamo a sentire, non forestivo, supportami vicino, che ti importa? Sti pagliacciate fanno solo i vivi, noi siamo seri, apparteniamo alla morte.